Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 14, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng sung buainak ah BNRA le GZA an tel lo. Hakha palik kem ihsin palik pakhat ralthuam kengin CDF Hakha hnenah lut. Ralbawi pakhat telin ralhrang pali an thi. Kyaukphyu peng ah ralhrang pawl anmah le mah bom an thlak kongah ih ralhrang 10 an thi. Ukari ṭha kemlak doawknak ah ralthuam tampi an long timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Falam peng sung buainak ah BNRA le GZA an tel lo. Chin ramkulh Falam peng sung ih CNA, CDF Hualngo le CNO, CNDF pawl karlak mah le mah an buainak ah Angyaram hrambun BNRA le GZA pawl kan tel ve lo a si tiin mipi theihternak an nei. Angyaram hrambun BNRA le GZA pawl cun CNO, CNDF telin kan rualpi ṭha pawlkom 17 pawl thawn 2025 April thla sungah Falam khuapi kan rak la. 2025 June thla ah khan CNO, CNDF in an tawlrelmi sniper training ah Angyaram hrambun BNRA le GZA ihsin paralṭha ṭhenkhat kan thlah ih tuiṭum an buai ruangah kan kokir thluh sal. Curuangah tufang ih unau mah le mah karlak buainak suakmi ah hin Angyaram hrambun BNRA le GZA pawl cu kan tel lo lawlaw a si tiin mipi kan lo theihter. Chin hriamkai unau pawl khal tui nan buainak pawl hi a ṭha thei bikin relfel thei hram uh tiin BNRA le GZA cun duhsaknak kan lo hlan a si tiin thu an suah. Cutivek thotho in Yaw Army khal in CNO, CNDF le CDF Hualngo buainak ah pawlkom dang ṭhenkhat le Yaw Army an tel ve tiin CNA ṭuanvo neitu mi pakhat in media thusuhnak ah a sim. Hi thu thawn pehpar in kannih cun Chin ramkulh sung buainak ah kan tel lo a si tiin kan sim thei zo. CNA khal in hmunram um pawl ih thu in simmi a dik lo a si men thei tiin thu in khirsal zo. Kannih Yaw Army cun CB thawn ṭangtlang in ralhrang kan do rero nain Chin miphun tundinsalnak le Chin ram thu ti pawl ah hrawlawknak kan nei lo a si ti hi mipi kan lo theihter duh. Yaw Army cun thu kan suah zo bangin kan tumtahmi pali le kan policy vekten hngetkho takin kan ding ih mipi zalennak ding hrang ral kan do vivo ding tiin an tarlang. Kan dung July ni 2 ihsin Chin ramkulh Falam peng sungah CNO, CNDF le CDF Hualngo pawl karlak a duh um lomi mah le mah doawknak suak ih CNA an hrawlawk ve ruangah hmun dangdang khalah doawknak a suak. CNA CC ralkap pawl cun Falam khuapi luhnak ih kilhimnak latu CNDF ralkap pathum an kai ih an thawmhnaw hlihsak in an hrem ciamco tiah theih si. Falam peng Khawthlir khua khalah CNA le CDF Hualngo pawl an lut ih khuasung mipi an kai ciamco tiin Zalen Media in an rak tar zo. CNA in Falam khuapi le Surbung Airport an luhcil ih thilri pawl an siatsuah tiah theih si. CNO, CNDF hmunpi khal CNA in an luhcil hnu camp sung an hrenmi ralkai pawl cu an dinhmun thei a si nawn lo. Hi ralkai pawl hi Chin Brotherhood le an ṭuanpi pawl in Falam khuapi an lak lai ih battalion commander telin ralhrang 50 lenglo an kaihmi pawl an si ih an zaten ralkai minung 100 hrawng hitawkah an ret tiah theih si. CNA pawl hi ralhrang pawl thawn pehtlaih awknak an nei ringring ih ralhrang hnenah an apkir men thei tiin khuasungmi pakhat cun a sim. CNO, CNDF hmunpi cu CNA CC pawl in an laksak ngah zo ih an control lai ruangah Chin Brotherhood cun dungsip dingin an dil. CNA le CDF Hualngo pawl cun July ni 5 ah khan Ticir khuami Salai Mang Muan Khai kum 21 le Pa Lian Dai Tung cu CNDF nan dinpi ruangah tin an kai ih rawng takin an that. Thuhla an zinzoi dan in Salai Mang Muan Khai cu Ṭio thlanmual kiangah a lu an kap par ih a ṭang khalah cerek hriamhma tampi a um. Ticir khuami thotho Pa Lian Dai Tung cu CNDF pawl in Ṭio an suahsan hnuah CNDF ṭantu na si tiin an kai ih nam in an sun that, tiah khuami pawl cun an sim. Hakha palik kem ihsin palik pakhat ralthuam kengin CDF Hakha hnenah lut. Chin ramkulh Hakha khuapi palik kem ihsin palik nauta pakhat ralthuam kengin kan hnenah a ra lut tiin CDF Hakha in thu an suah. July ni 6 ah khan Hakha khuapi palik kem ihsin palik nauta pakhat cun G3 meithal zun khat, cerek bawm pakhat le icon pakhat pawl kengin ralkap kawngsil a suahsan ih CDF Hakha hnenah tlan lut. CDF Hakha khal in lungawi sopar ten an rak hmuak ih laksawng an rak pek tlunah hmun himnak a thlen tiang ṭuanvo an laksak bet lai ding. Hakha kan kulh zo ruangah khuapi sungin an tlansuak a si ahcun kan hnen an thleng hngal. Hakha khuapi lak operation kan thawk hlanah tlansuak thluh dingin ka lo forhfial duh hai, tiah CDF Hakha ṭuanvo neitu cun sim. Ralkap kawngsil hnuai ah um duh nawn loin mipi ṭaang sungih a tlan duhtu pawl cu CDF Hakha in kan lo hmuak ringring ih hmun himnak nan thlen tiang ṭuanvo kan la thluh ding tiin an tarlang. Cutivek thotho in Paku ramṭhen Panṭawng peng Mahtung khuahrambun Kapasa 16 ihsin ralhrang pali an ra tlan lut tiin Yuma Iya PDF cun thu an suah. July ni 7 ah khan Panṭawng peng Mahtung khuahrambun Kapasa 16 ih ralhrang pali in in rak pehtlaih ih kan hnenah an lut. An lakih mi pakhat cun a sungte pawl a rak hruai ih hmun himnak an thleng zo. A dang mi pathum cu kan lamah an ṭang ding ih ralhrang an do ve ding. Kannih cu thudik kan ṭan ih thudik lo kan do. Tu khal PDF lamah kan ṭang ding ih ralhrang kan do ve ding tiin a tlansuaktu pawl cun an sim. Tanintai ramṭhen khalah ralhrang bawi company commander pakhat in ralkap kawngsil a suahsan ih mipi ralkap hnenah a lut tiin KNU in thu an suah. Ralhrang bawi company commander Captain Zaw Zaw Aung cu ralkap kawngsil ih tui an feh dan le an cangvaih dan a duh lo ruangah July ni 13 ah mipi ralkap hnenah a lut. Amah tein a ra ih battalion 10 pawl hnenah a lut. Anih hi company commander a si. Amah tein thutluknak a tuah ih ra tlan lut a si. Ralthuam a rak ken lo ruangah ziangtin kan tawlrel ding ti hi kan thei hrih lo tiin Padu Saw Elna cun a sim. Ralbawi pakhat telin ralhrang pali an thi. Tanintai ramṭhen Mik Tawai pengkulh Thailand Myanmar ramri ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Nat Ing Tawng kem ah mipum bet ding ih ra ralhrang pawl cu KNLA Brigade 4 le an ṭuanpi pawl in an rak do ih ralbawi telin ralhrang pali an thi tiah KNU Brigade 4 Mik Tawai pengkulh in thu an suah. Ralhrang pawl cu July ni 11 le ni 12 ih an rak domi a si. July ni 11 zing ih doawknak sungah ralhrang pahnih an thi ih July ni 12 ih doawknak khalah ralhrang pakhat a thi ih ralhrang pahnih in hriamhma an tuar. Mithi pawl ah Sitcawng hmu Captain Aung Ku Hing khal a tel. Kan doawknak hmun hi Yiphiu lamkau ah a si. Yiphiu peng Kaling Awng le Nayi Tawng lamzin ah a si. Doawknak hmun hi ramri a si lo, ramri le number 8 lamzinpi karlak ah a si. Tui dinhmun cu ralhrang in hmunram in nor rero lai. Nat Ing Tawng kem ah hmunram nortu ralhrang pawl hi Khalaya 282, 274, 408, 409, 410 battalion pawl an si ih ralhrang 100 hrawng an si. Nat Ing Tawng kem cu Ṭhikhi hmunram nisuahnak lam ih a tang um sun ralhrang kem a si, tiah Padu Saw Elna cun a sim. Ceuhphiu peng ah ralhrang pawl anmah le mah bom an thlak kong ah ih ralhrang 10 an thi. Rakhine ramkulh Ceuhphiu peng sung ih doawknak pawl ah ralkap kawngsil ih drone ralkap pawl in anmai lam ah bom an thlak ngah ih ralhrang 10 an thi tiin thuthang hram cun a sim. July ni 12 ah khan Ceuhphiu peng Kunching Taine ih um Ceuhphiu Ṭawngpu rang kiangah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl an thlen lai AA pawl ah an nei ih drone hmangin bom an rak thlak. Cumi ah ralhrang 20 lenglo an thlak ngah ih a mal bik minung 10 hrawng an thi, hriamhma ngah khal an tam. Hriamhma ngah pawl cu an kiang nai bik ralhrang battalion pawl ah an hei thiar ih besezual pawl cu Ceuhphiu sizung ah an hei kuat. Tufang hi Ceuhphiu khuapi kiangah AA le ralhrang pawl nasa tein an kap aw ih a rei hlanah thuthar kan thei ko ding, tiah thuthang hram cun a sim. Ceuhphiu peng doawknak ah hin ralkap kawngsil lam an cahnak cu Vanzam le Santhar China drone pawl an si. AA lam an cahnak cu ram an nehsawh ih an ralṭhatnak a si. Ralkap Kawngsil khal in Kyaukphyu peng do awknak pawl ah a hlan vekin ralkap tampi an hmang nawn lo ih ralhmai kem pawl ah umkhawm in vanzam kah bomnak, raldonak lawngpi pawl thawn AA pawl umnak ah hmunram an nor ih AA pawl khal in anmah rak nortu ralhrang pawl cu an rak nuai ciamco ih hmunram an nor ve thlang. Tini sun khalah AA le ralkap kawngsil pawl hmun thum ah an kap aw ciamco ih ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah vanzam kah bomnak hmangin hriamhma ngah pawl an dirsuak tiin AA palai cun a sim. Ukarit ṭha kem lak do awknak ah ralthuam tampi an long. Karen ramkulh Myawaddy peng ralkap kawngsil ih Ukarit ṭha kem lak do awknak ah ralthuam hriamhrei tampi an long ngah tiin KNU le Cobra Kulam in thu an suah. July ni 12 ah khan Karen ramkulh Myawaddy peng Thailand Myanmar ramri ih Ukarit ṭha ralhrang kem cu KNLA le an ṭuanpi pawl in an laksak ngah thei. Kem lak do awknak ah 60 mm ralthuampi telin ralthuam hriamhrei 70 lenglo an long ngah. A liamcia kum thum hrawng ihsi khan Ukarit ṭha ralhrang kem cu KNLA le an ṭuanpi pawl in ṭumkhat an rak do zo ih an lak ngah thei lo ruangah ralkap kawngsil in Tetsi CU tiin video an tuah nghe nghe. Tini sun July ni 12 ah khan tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an hong laksak ngah thei ih ralhrang mithi ruak pakhat le ralhrang nunglai pakhat an kai ngah thei. A dang ralhrang 100 zikte Thailand lamah an tlan. KNU in Thailand Myanmar ramri tluan zaten control thluh thei dingin ralhrang kem pahnih lawng an lak ding a tang thlang ih cuih kem pahnih cu Wawli Biuha Kung le Tite le kem pawl an si. KNU in March, April, May, June thla le July thla sungah Thailand Myanmar ramri ihsin ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Pulutu, Khaledi, Takhobi Khui, Mawpatu, Ṭale, Mela, Baledu, Mawkhi, Bayinnawng, Kaneli, Sui Miai, Tibobu, Ṭhika Pale kem le Ukarit ṭha kem pawl an laksak ngah zo. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.